rumah panjai kitai. Iya baka selama kitai betemu baru. Ke sekali tu ba pengingat tuai rumah panjai kitai tu kitai nampung cherita kin ba tusun ti keempat sekali tu. Nyadi ba tusun ti ketiga nyen tadi kita udah ninga ka sida akin tu benung sida ke ngetu belelak udah bekau ripih sida ke Nasau nembu ka ririh sida iya pagi-pagi yen tadi enggau tengah hari ngetu mega sida iya. Au dia deh lebuh maya nya benung sida ke belelak bisi sekeda nya tinduk ngelap kediri dulu sebedau ke ngansah sebedau ke angkat baru nampung uhh ririh sida ke nasau nebas ne tadi dia deh sida tekenyit. Ninga guntur tunggal tu tak meletup tengah hari nya naka pengingar nyu tekenyit sida iya tadi. Lalu ditangkan ke enggau ujan nyala uhh nyau kuning nyu belenying gaya tadi lekat ba daun munyi ku jaku orang tuai deh. Nya alai utai nya amat nyelai nya nyadi da peda sida semua. Nyadi akin tu tadi iya ke benung dalam uhh langkau pelasar iya. Iya pan ninga guntur iya ke ingat bendar meletup nya tadi sereta lalu entudi ke ujan nyala jarang nya tadi. Tak lalu sugau mih angkat ari dalam uhh langkau pelasar tadi lalu terjun ke tanah deka meda sereta nentu ka utai ke ingat bemunyi nya tadi. Nyadi bala sida bukai lalu beterudus mega nitih kaki entuk tanah kian. Datai di tanah dia akin lalu malik ke langit tang maya nya ujan nyala tu sigi udah nadai agi ah. Au nyau udah chiru langit tu udah ngetu maya nya. Nadai remang enggau mua hari da peda sida iya di tengah langit din. Nyadi lebuh akin malik ke langit dia iya bisi peda ku utai tak chelum siti kindang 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 baka burung menawa da peda iya ngindang da atas din. Uhh betul baka menawa nya ke nama nya ngelila ke manuk da baruh deh. Utai nya da peda iya ba urung atas tebas sida ke ngelama tu. Nya alai bala akin bukai pan sama mega bisi meda utai ke chelum nya tadi. Nyadi terubah iya sida akin tu enda nyangka utai ke chelum nya sigi burung menaul lang ku ati sida din. Laban burung menaul lang endang suah ngindang maya nya ngelama tu. Tang Lama agi sida iya merati ke utai nya baru agi dia dia tak entachang baka kelabuh ke baruh agi utai nya tadi dah. Nyadi meda utai ke chelum nya tak entachang ke baruh agi dia deh bala sida kin lalu berati ke utai nya enggau bendar. Enda rari ke sida iya enda ke sida iya takut meda utai nya. Lalu dep perati ke bala sida iya utai nya tadi lama agi baru agi lama agi baru agi utai ke chelum nya tadi nyau ke lama lama nyau baru endar dia sida iya nya nemu utai nya tadi ukai burung dep peda sida iya. Tang meta baka gamal daun babas iya ke bujur panjai. Enda lama enda nya dia utai ke chelum nya tadi lalu labuh ba tiban rawak tebas akin empu ke pagi nya. Meda utai nya labuh ba tebas iya tadi dia diakin lalu mansang ke iya deka ngabas lalu nentu ke nama utai ke chelum ke baka daun uhh babas ne tadi labuh ba endur tebas iya nya. Mansang akin tu tadi. Bejalai kenu iya ngagai endur utai ke chelum nya, iya ke labuh tadi. Dia iya bisi ga bala iya bukai siku dua entudi ke ari belakang ne. Datai akin ba endur utai nya tadi iya ke labuh nya dia iya tak ngetu iya sereta lalu ngenung enda lama. Apin iya meremi lalu ngambi utai nya. Nyadi akin ke ngetu enda lama nya tadi laban iya meda penyelai utai ke ditemu iya ba endur utai ke labuh nya tadi. Lebuh akin mantai ke utai nya tadi, dia iya tekenyit bendar sereta alit endar ati laban utai ke labuh nya tadi ukai daun babas tang meta selambar daun sabang dilah remaung iya ke meruan agi baru agi idup nadai charik manah penapat. Baka ni ku gaya daun sabang dilah remaung neh aku tu. Iya taja pan selalu meda daun sabang tang iya ni ke bagi ke kumbai orang nya tadi uhh daun sabang dilah remaung tu. uhh Bedau aku tetemu ku iya tang engka bisi udah kala meda iya tang ke orang ke nadai madah. Iya ke sabang bukai nya uhh nya sigi temu kitai mayuh macam sabang dah. Iya ke selalu da peda kitai bisi sabang kena orang berubat bisi uhh bisi nya sabang ke mirah kumbai re sabang daun api macam macam bisi daun sabang kendang daun sabang da kena orang lebuh ra nyambut uhh atau babi lebuh atau babi nya udah diambi lalu dengkah re ba pinggai dia orang engkah nya tadi atau babi nya ke selap da selap orang ngena daun sabang. Inya selalu meda nya tang iya ke nama iya ke dikumbai daun sabang dilah remaung tu nya. Nya meh munyi ku aku engka udah tepeda ke tang enda enda nemu sekali ke nya daun sabang uhh dilah remaung tau ke ukai. Nya ku iya dah. Jadi enti nyema kita nya kita ke diatu laban kita nyau suah bejalai kin kitu bebai ka kamera kita nya alai ti kita bisi. Tetemu ka orang ke madah ka ato igat wat unggal aya ke dikumbai orang Sabang uhh dilah remaung lalu gambar kita nyau ayan ka ba ruai kita tu awak ka kita nya sama bela meda nemu ngelala iya ok. Ya. Nyadi Sabang dilah remaung tu nya ukai bansa daun babas iya ke endang ditanam lalu diintu enggau manah. Nya utai ke chelum tadi labuh ari langit nyin. Akin lalu mandang ke daun sabang dilah remaung nya ngagai sida ke enggau iya mansang kiya. Nyadi semua sida dia pan sama bela alit ati magang meda daun sabang dilah remaung nya tadi tak labuh ari langit ba endur sida dia lebih agi ba endur umai akin empu. Lalu meda nya tak agi meruan idup agi manah endar. Nadai chari apa nama baka ke baru dambi ari pun iya. Benung iya merati ke daun sabang dilah remaung tadi dia akin lalu bejaku ngagai bala iya. Balat bendar ka orang ke begawai benchabuh arung tu beduan aku. Udah ga enda dambi ngabang. Agi mega sida iya beduan aku ngena daun sabang dilah remaung tu. Pia ku iya bejaku enggau bala iya ke sama bekedugau da tadi, beketinjik dia tadi. Akin bejaku tu laban iya nyangka orang ke pegawai sehari nya beduan iya lalu ngayanka sida tu bisi bendar utai di pegawai ke sida iya. Nya ko ngap ati akin tu tadi pasal daun sabang dilah remaung nya. Nyadi maya sida akin ke nemu daun sabang dilah remaung tu urung maya sida uyut ke begawai enchabuh arung tu di tanju. Maya orang pansut ari ruai ngagai tanju bala tu tadi ka munuh babi lalu meda gaya tau babi ke dikena sida begawai nya. Lebuh maya orang ke begawai enchabuh arung ke tanju ke, dia orang nya begendang pampat nadai telian lalu munuh babi iya ke dipeda tau sereta lalu nyampi ngangau ka petara sida ke raja berani baka orang da Panggau Libau meh. Laban nya orang kena sigi di ujung mulut dikelandik ke dikangau ke lebuh maya pengawa bansa nya. Petara bukai meh. Iya ke endang diambi ngabang lebuh orang begawai enchabuh arung. Maya nya sida ke tuai-tuai bepeda ka tau babi lalu sida ke bujang berani ke diambi miring ke gawai pen lalu berengkah ga berayah ngelingi pun sabang di tanju. Lebuh bala sida bujang berani ke berayah nya tadi dia sida iya bejarau ke daun sabang sereta enggau panjung-panjung ngelulu ke diri tu mumpung pala munsuh iya ke udah alah. Nyadi maya begawai enchabuh arung nya abis pengawa orang da tanju abis mega pengawa gawai orang nya ku jerita ke sehari nya lalu bala pengabang lalu mulai kediri ngagai rumah diri empu. Nya alai dalam ati uyut ukai uyut akin tu tadi din. Daun sabang ke labuh ba iya nya. Engka nya daun sabang ke dijarau sida bujang berani lebuh sida ke berayah di tanju nya tadi. Daun nya lalu mekechit ke langit kin ke lalu terabuh uhh labuh merengung meletup munyi guntur datai ba akin tu ke benung nebas tengah hari nya. Nya iya tadi ngumbai balat ga orang ke gawa din pia ku iya nguji aku ngena pengawa sida iya sehari tu pia da ku tudah akin tu tadi berunding dalam ati iya din madah ke bala iya. Udah jaku nya tadi dia akin perlu mai bala sida sebuat iya pulai ke rumah ke enda agi nampung riris uhh tebas sida ke pagi nya. Nyadi daun sabang dilah remaung nya tadi alu da bai akin disimpan iya dalam ma bai iya pulai ke rumah. Datai di rumah dia akin lalu ngait ke ma nya tadi ba tanduk rusa sida ke ditanchang ke ba tiang entara ruai enggau tempuan sida iya. Nyadi daun sabang dilah remaung nya tadi enda dambi iya di dalam ma nya. Tak diteju ke dalam ma nya tadi. Baka kena dikibuh ke reti nya deh. Nya ku nya. Nya alai selama lemai nya tadi mega sida nadai randau bukai tang betang ngenang pengawa sida ke nemu daun sabang dilah remaung ke di tanah nya tadi udah uhh sida ke ninga utai ke nyelai ke meletup enggau ujan nyala nya tadi. Nya alai maya ke tinduk, tinduk kediri mega sida akin serumah udah nya laban nya. Nyau berasai lelak ga udah ke nebas hari-hari nya tadi. Lebuh akin ke tinduk malam nya, tak baru bengal pending iya asai sepi iya tadi dia iya talalu bemimpi. Dalam mimpi iya, dia akin asai ke dibabas iya tadi. Asai ke benung nebas ba umai sida ek taun nya. Lebuh ke nebas ne tadi dia iya nya bisi ninga munyi ritit enggau serap kaki orang bejalai entudi iya ari belakang. Udah nya iya asai ke ninga nyawa orang nyapa ari belakang. Bedau sempat akin tu nguyang ke belakang deka nemu sapa orang ke dinga iya serap-serap ritit-ritit kaki nya tadi. Ninga sapa orang nya uhh nama nya akin tu tadi asai ke dia iya te nguyang iya nguyang ke belakang ke iya ga orang ke ngangau lalu malik iya ngagai tunga nyawa orang ke bemunyi nyapa iya nya tadi. Dia da iya te tepeda ke orang. Iya ke nyapa akin tu tadi gamal orang nya besai penapat jauh besai ari iya. Tak tekenyit ati iya laban meda gamal enggau pendiau orang nya tadi jauh besai jauh tinggi ari iya. Nyadi akin ke tekenyit nya tadi laban meda gamal orang nya ke bangat kelalu besai dibanding enggau reti baka iya empu dah tauka enggau kitai mensia bukai tu iya ga kering penapat. Orang nya mega ngena chukup ngepan pekayan bansa kiti Iban maya nya suba. Iya kena selalu kena orang abang. Orang nya tadi da peda akin lalu ngetu enda jauh ari iya dia. Seduai iya sama beperening pangan diri. Apin sempat akin tu nanya dia nanya iya dia orang nya dulu bejaku enggau iya nih. uhh Baka tu kin. Nyadi kami sida buat sehari tu tadi. Ngabang ngagai sida uyut ke begawai enchabuh arung din ba menua sida iya. Datai aku din lama aku rigau-rigau merening ngiga nuan. Engka nuan ke sama bisi enggau ngabang tang nadai ga meda nuan nya ayan. Nyalai lebuh kami ke ditanju urung alih hari nya dia aku lalu nikau ke nuan daun sabang dilah remaung nya. Iya ke kena jalai aku lebuh kami ke berayah ngelingi pun sabang. Ku orang nya bejaku enggau iya nih amat, amat endar utai ke disebut kita tadi dah. Iya enggau berayah berayah lebuh nya enggau sida bujang berani tang orang dini dih bisi meda. Nya gendang sigi orang entu raja berani. Nyadi daun sabang dilah remaung nya akin tanam dik. Lalu enti iya udah bedaun tiga ila dia nuan enda tau enda ngayau laban aku bisi datai nyuong mandung nulung nuan maya nya ila. Pia mega daun sabang dilah remaung nya intu nuan manah-manah ka akin. Laban nya endang pengaruh nuan nyadi berani lalu dikena nuan matak kayau. Ku orang nya neh nampung randau iya bejaku enggau akin dalam mimpi iya. Akin tak enda nyaut tak mendingka jaku iya aja lebuh maya nya ninga ke jaku orang ke besai sereta tinggi nya tadi. Udah nya akin tadi lalu nanya ke nama lalu sapa iya ke berandau enggau iya nya. Meda orang nya baka ke deka angkat ka mupuk mindah pejalai. Au makin. Ku orang nya nganu iya. Ti nuan deka nemu nama aku nyadi aku tu mah ke dikumbai orang Bungai Nuyang Manok Biring Sabung Mali Lengang. Orang ari Panggau Libau Luchak Lunyau kena biau Takang Isang. Pia ke Bungai Nuyang madah kediri ngagai akin ne tadi. Udah jaku nya iya perlu lesap nadai dipeda agi nih. Tak siku ari raja berani manok sabung keling da panggau libau din nya tadi. Bungai nuyang manok biring sabung mali lengang iya. Iya nya ti nikau ka daun sabang dilah remaung nya tadi ka diketas iya lebuh maya sida iya berayah ba rumah ayut maya sida ka gawai enchabuh arung tengah hari nya. Nya alai enda lama deh nya tadi dia akin pan lalu tani nya baru iya nemu diri nya tadi bemimpi. Iya ke dani tu tadi endang udah deka tawas udah mengkukuk manuk. Lebuh iya tingat ke mimpi iya tadi dia akin perlu angkat lalu begui-guai bejalai mansang napat ke mak iya ke dikait ke iya ba tandu rusa. Ba ruai di luar din deka ngabas daun sabang dilah remaung iya ke dengkah iya dalam ma nya tadi pemulai iya nebas sehari kemari. Au datai kin ba ma iya dia iya pa lalu ngeruk utai dalam ma iya nya ke ngabas kali ke nya bedau dia tauka nadai. Dia iya da peda iya agi mengkang daun sabang dilah remaung tadi ba ma iya. Agi meruan baka ke kemari. Meruan idup lalu endang nadai charik nadai berupai layu. Akin lalu mai daun sabang dilah nya uhh pulai ke bilik baru lalu engkah iya ba pingai lama sida iya. Pagi nya tumu iya ngasuh bini iya dimah. Nyendia ke lalu nengkira ke piring piring genap. Dikena akin tu tadi nanam daun sabang dilah remaung nya nitih ke padah Bungai Nuyang ngagai iya dalam mimpi iya malam nya. Udah tembu semua perengka piring sedia dia diakin lalu tumu nurun ke tanah siku iya aja laban deka nanam daun sabang dilah remaung tadi. Nyadi udah akin ne nasih tanah dia, dia iya nya lalu nanam sabang nya ba kaki tangga iya empu ke ba tengah-tengah rumah panjai sida iya laban ngambi nyamai endur iya ngintu lalu ngemata ke sabang nya dudi hari ila. Temu ngetau taun nya dia deh daun sabang dilah remaung iya ka ditanam akin di nama nya akin lebuh maya sida ke nebas suba dan dasuh bunga nuyang intu iya memanah dipiring ke semua peda iya tanyu bedaun tiga. Dia kin lalu tingat ke mimpi iya. Ke alai iya nya betemu enggau Bunga Nuing lalu ngajar iya ngasuh iya ngereja utai ke enda tau enda dikereja udah daun sabang nya bebungai tiga. Akin penyu berunding ke nya iya. Nya alai lemai hari siti lebuh semua sida serumah dia lepa pengawa udah ke tembu ngetau nyu nadai pengawa bukai agi dia kin telu ngelumu sida serumah ngagai ruai iya. Udah semua bala sida iya sampal datai begelumu ba ruai iya dia kin lalu madah ke tuju iya ke ngelumu sida iya ba ruai iya nya lemai nya. Nyadi tu nya baka tu kitai serumah aku tu. Bisi ati deka mai kitai sebuat tu nganjung sumbok tepus sumbok banjang enda lama agi ari diatu. Pia ku iya. Lalu enti semua bala kitai bela setuju aku mai kita kin ka kitai ngagai menua tunga ke matahari mati ngagai menua nebing tasik. Pia ku akin nampung jaku iya mai bala iya ngayau. Nyadi semua bala sida ke regas dia. Nadai muai penemu akin laban iya tu endang tuai sida iya dalam semua pengawa ke dikereja sida ngelama tu. Nya alai ngayau da bai akin ngayau mega ku bala sida serumah laban endang senurut ka semua utai ti di bai iya kereja. Nyadi bala sida serumah pan sama ransing ninga jaku akin tadi ka ngulu ka sida iya ngayau. Laban sida iya enda kala nitihka diri sebala, diri sekaban, diri sebilik ngelama tu tang endang nitihka kayau orang bukai lebuh sida iya agi diau di menua lama sida iya suba di Batang Sekerang. Tang menyuh diatu nya tadi sida iya empu ka ngepunka pengawa nya. Nya alai kebuah sida ke rumpas-rumpas sama bela rajin magang ka angkat. Nyadi lebuh sida akin udah datai di menua baru dia sida iya enda kala ngayau laban nadai orang matak bala neh nadai orang ngulu ke bala laban ke udah tu sida iya selalu ninggang kayau orang. Nya alai diatu sida iya bisi akin ngulu ke sida iya. Ni enda ransing endar ati sida iya gagit endar sida iya. Lalu sekeda ke ransing agi lalu nanya ngagai akin maya sida iya ka mupuk. Ninga runding enggau penemu sida serumah nya sama udah senutuk megang dia akin lalu bejaku baru ngagai sida serumah iya. Iya ke mayuh agi nya bala menyadi enggau bala ipar iya empu anak iya mega. Nya alai enti kitai udah segala penemu. Baka tu manah endar meh nya. Nyadi meh kitai tu iya ke deka bebala mayuh tu ngayau pia ku iya. Lalu sapa kitai akan nadai perengka dikena ari diatu tau nyendia kediri laban timpuh aku nya tu enda lama digaga aku tujuh hari ari sehari tu kitai lalu nurun. Nyadi ngagai kita ke indu pia ga sapa ke nadai beras nyembui lalu semua utai ke patut dikereja kita kereja magang. Iya ke enda patut dikereja anang ngereja iya. Ku akin nampung gerah iya ba mua sida serumah maya nya. Nya alai hari siti dia da sida ke nadai duku, nadai sangkuh, nadai nyabur, nadai ilang lalu ngambuh. Tama agi da beterding ba langkau putan din alai orang ngambuh, ngambuh duku. Iya ke nadai terabai lalu beban ke terabai laban enggai kediri nya enda sempat. Udah semua sida iya bela bisi senyata enggau bekal dia deh ake lalu ngelumu sida iya baru. Laban maya nya sida iya nyukat nurun tumu pagi hari siti. Udah datai timpuh tujuh hari ti ku iya nya tadi. Malam nya mega sida iya lalu miring bedara. Sida iya lalu ngibun piring nya malam nya sama ngibun ngi diri empu dibai sida iya tinduk deruai ngimbai sida iya ke tinduk ba pantar. Akin pa lalu ngibun piring iya empu ga lebuh ka udah bedara ka pengaruh nya tadi. Nyadi daun sabang dilah remaung iya ke ditanam akin ba kaki tangga iya lebuh iya ngambi nya suba malam nya bebali nyadi batu nih. Lalu nya meh nyadi ke pengaruh besai akin dikena iya matak kayau. Nyadi lebuh akin ke tinduk ngibun piring iya nya tadi apin ke nurun mansang ngayau pagi hari siti dia iya bisi mimpi. Iya bemimpi betemu enggau bunga nuyang baru. Dia bunga nuyang tu tadi lalu ngasuh iya ngulu ke bala iya ngayau ngagai menua nebing tasik laban nya keterubah iya ngulu ke orang ngayau. Bungai Nuing mega ngasuh akin mai bala iya nurun dulu tang beranti ba menua lama sida akin din nya baru Bungai Nuing tu ku iya datai lalu nyung sida akin ari menua iya da Panggau Libau din. Pia ku jaku Bungai Nuing tu besemaya enggau akin dalam mimpi iya. Jalai tumu pagi siti. Apin sida iya mupuk mansang nurun ngayau dia diakin tu lalu nanya ka pengelantang semua sida iya ke deka enggau iya ngayau sekali nya. Nyadi semua sida iya tadi sama bela madah kediri tak rurus magang kenyap lantang magang nadai utai nanggul nadai utai ngachau nya nya dalam mimpi sida iya maya sida iya ke tinduk ngibun piring sida iya malam nya. Bah. Ti semua kitai tu lantang magang. Nadai penanggul pejalai kitai tu mupuk meh kitai tu nitih ke udah diatur enggau Bungai Nuing pia ku akin ngerah bala iya. Laban akin empu ke baru ngulu ke bala matak kayau dia iya lalu beajar-ajar enggau sida. Sida ke enggau iya nurun nya tadi pasal penti pemali ke enda tau enda dikingat ka utai ke enda tau dikereja lebih agi. Burung enggau adat ke enda tau enda dititih ke maya orang ngayau, maya orang bebala. Pia mega akin ngelalau sida ke indu ke nguan rumah ngasuh sida iya sama bela nyimpul penti pemali sida iya maya orang ke ngayau maya laki enggau menyadi sida iya nurun ke tanah ngayau maya nya. Tembu nya dia bala sida kin lalu nurun dikenulu ka kin empu matak jalai. Nyadi jalai sida ke ngayau ngagai menua nebing tasik nya ari menua lama sida di Batang Skrang laban nitih ka semaya Bungai Nuing enggau Akin empu. Nya alai angkat sida iya ari rumah sida di nanga Sungai Nayan dalam Terok, sida iya lalu bejalai bedarat nuju menua Batang Skrang. Serak tu sida iya enda nengah batang jalai selama tang meta ngelaung jauh laban enggai ka betemu enggau orang ke di rumah panjai bukai ba rantu jalai sida nya tadi. Aaa bejalai meh sida iya tiga hari tiga malam dirantu jalai nya baru sida iya datai di menua Batang Skrang. Datai sida di Batang Skrang sida iya lalu napat ka perau pengayau akin iya ke tinggal di ai tebat. Perau nya endang suah dikena sida akin aaa dulu suba seraban nitih ketuai-tuai di menua nya menya ngayau agi endur bukai. Perau iya tu digaga ari kayu tebelian ngambi nama nya tadi ambi ke langkan lalu umas iya pemesai enggau pemanjai tang meh ulih dikena berau uhh merau tauka belayar di tasik din. Nya alai semalam sida iya bemalam ba perau nya laban nyendia kediri. Nyadi malam nya dia akin bisi mimpi baru iya betemu enggau Bungai Nuyang ke iya. Sekali tu dia deh Bungai Nuyang nya ngasuh sida akin tu tadi dulu. Dulu mupuk pia ko iya lalu iya nya deka nitih ka bala sida kin tiga hari agi laban nyabur iya da apin tembu simpai. Ulah penginu ngena reti nya iya tu ngena nyabur baru meh iya nya lebuh maya nya. Oh pagi siti dia kin perlu nusui mimpi iya ngagai bala mayuh. Bala iya nadai nadai mayuh jaku orang nya. Ransing pungka ati sida iya lebuh ninga nya ti nyebung nuyang ke ngulu ke sida iya ngayau nya tadi. Laban ne kitai kena sigi ninga barang utai ku akin sigi dititih ke sida magang. Mupuk ku iya mupuk mega sida iya ku nya ku nya. Nyadi ku akin tadi sida iya mupuk sehari nya mupuk ke sida sehari nya. Nya alai udah tembu nyendiaka udah ngerengka semua-semua utai ke patut dikena sida iya lebih agi sida nyu merau ngili ai Batang Skrang nya tadi dia dakin pan lalu belatur. Belatur ke tubuh mai bala iya mupuk. Iya ke ngeluan ke sida iya nya sila diatur iya. Menyadi akin empu. Lalu iya ke ngemudi nya Radin anak akin empu. Udah sida belatur tubuh sida tadi pen lalu angkat ari menua nya lalu ngili ke Batang Skrang kili ke alah sida nyu terus datai ba nanga ngili ke Batang Lupar lalu datai ba nanga endur sida iya ke nyu semak ba nanga Batang Lupar din eh. Dua hari dua malam sida tu tadi enda berenti ku jaku ari menua sida di Batang Skrang. Datai ba tasik besai sida perlu nebing tasik nya. Tasik China Selatan ke diatu ku kitai. Sehari semalam sida iya udah nebing tasik sambil nginau rumah enggau pendiau munsuh. Dia deh sida bisi peda ka sebuah rumah munsuh ari tasik ke endur sida iya bekayuh nya tadi. Sida iya perlu nuju napat ke rumah panjai munsuh nya. Nyau urung iya udah bulih endar ngalih hari nya hari ke nyau ketiga malam udah nya sida pan lalu undur angkat ari batas kerang nya tadi nya alai sida iya telu ngetu dia berunding deka ngalah ke rumah ke dipeda sida iya ari tasik nya tadi. Au nuntung sida iya ba rumah munsuh dia sida lalu ngelalai ka perau pengayau sida nya enggai ka tau ditemu orang bukai iya ka sama bela ngereja pengawa baka sida nya ga. Iga mar sama kelia ga ukai nya bisi bebai orang ka ngayau mindah misah tu tadi kekadang nyau besaruk pangan diri meh nya. Nya kebuah pejalai pemindah tu endang sigi enggau naka ulih au diadu ka awak ka enda kitai yang tadi nyau betempuh enggau orang bukai. Maya bekayau kelia enti perau pengayau nya enda dilalai ke manah-manah hal siti agi dia enti iya tau ditemu orang bukai perau nya tau dichuri tauka diperarat ke orang. Nya alai pedis endar kitai ka mulai kediri agi da ari nama nya ka menua kitai laban nadai agi perau dikena kitai meraka tasik enti ayu meraka tasik. Nyadi sida akin laban tubuh sida ke enda mayuh dia deh perau pengayau sida yen tadi. Nadai dibun tauka diwan sida iya. Enti kayau orang orang ke betubuh mayuh deh reti nya tadi uhh kira ke nyu datai ke nyu bepuluh iku ngena perau nya tadi. Dia perau nya enda tau enda diwan nya enda tau enda ditan ke. Pia ku nya tang tu ga sida iya nadai mayuh nadai tubuh ngetan ke nya reti nya perau nya dilalai ke sida pia aja. Nyau ngenang sida tu tadi udah sida iya ngelalai ke perau nya enggai ka ditemu munsuh perau pengayau nya tadi dia sida kin lalu angkat ari endur nya lalu bedarat napat ke munsuh nuju rumah ke dipeda sida iya ari tasik nya tadi. Bejalai sida tu tadi napat ke rumah panjai nya. Urung iya maya muchuk raras pia meh mata panas ku jaku yen tadi. Dia sida penyu datai ba semak rumah. Udah dinga kukuk manuk sida perlu ngetu. Ditu akin lalu ngatur tubuh. Belatur ka sapa bagi ke ngabas rumah. Baru sapa iya ka orang bukai reti iya nya tadi enti baka atur orang bebunuh diatu dah ngaga strategi iya meh nya baka ni ku chara sida iya ngalah ka rumah orang nya tadi. Udah nya iya lalu ngatur orang sapa orang ke dulu berati ke rumah. Udah nya orang ke ngabas sebedau nachah ke rumah nya pia ku tadi. Dia kin lalu ngasuh sang Badin iya ke sama menantu iya lalu Radin siku agi anak iya empu. Sida tiga tu tak nadai betangguh sida tiga tu tambah mega ari semua bala iya ke bukai tadi sida tiga iku tu sigi jauh kering nyulut sereta berani agi di peratika kin. Ya nyalai uhh bala mayuh kitai ke ba rumah panjai tu deh. Nengka tu dulu au kitai ngelulu kediri enggau akin tu enggau bala iya enggau bala anak enggau bala menyadi bala tunggal iya ngayau ngalah ke rumah ke dipeda sida iya ari tasik lebuh sida iya belayar matau menua munsuh datai ba Nanga Batang Lupar. Ya. Udah tu ba tusun ke nangkan ke tu kitai ninga ke uhh ba tusun kelima ti lah dah ninga ke tampung iya ke ujung agi bekeni ko gaya kayau sida iya keterubah iya maya nya akin tu mai bala iya ngayau laban enda tau enda ku bunga nuing udah daun uhh sabang ke ditanam nya tadi daun sabang dilah da maong nya nyau bedaun tiga enda tau enda ngayau. Nya utai ke dikereja kin tadi iya. Dinga ka ba tusun ke nangkan ke tu nya tusun ti kelima au diatu mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai. Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.